Bangladesh party munurage hayong ganange bebak lukurokno saiman bayo. Party munurage West Bengal rokbo ahina balai kheno krakheno khorangti salaijak. Apte hai khlaino haino hai khorangti salaijo khwa Tripura hastini bo haino hai korbuk hangkhoro aroni tamo chakma Tripura riang mok bebak mililai Bangladesh ni Hindu Bangali theng Christian theng dal bidal minority roni sakao je butok khlaijak munrongo tui dati no mothangna ni bagai yapri shena ni bagai Christian Buddhist roni kongle salia piaba Bangladesh ni Hindu Bangali roni kong tui kisa sanamo sunga tripuri khara opke opti hai tabuk bisi 2024 ni salmari simenya sai sekang 1971 rogobo 1951 rogobo hase tripura ni lukorok kabang mano bubagrani mol ni simen no Hindu Bangali Bangladesh ni lukorokna Hamjakya family piaba opti hai mangti rokno nukhangkai sini Tripura hastini lukurok Hindu Bangali rokno hamjak thai diklai kaisa sungmung kalayo oboni no kaisa good example ongkha Prasan kanti ni busarok bujak manokari dal bidal tongi tongo obo yaksi thiki sini thiki baiya paithangni kok asuk no seleng nani phaimani seleng khe tongkha khene chawo bubagra kheno tongna kalayo bebak Tiprasa rokno hase Tripura o ei Tripuri khorangni simin hase Tripura ni lukurokno obono koinai seler hingka hingke seleng ma khatio kesrang hingka hingke buba gerangi thango obono kaisa good example sung tabuksa jora sung bebak amungi tongkha sung saimano sung asok tutui simin che bebak man thaisok taino sung manamo sung opia ba sak bai thang mungsa phano khasing mani kri aboni bagai sung nok phang phano tabuk buini seleng hai sung ngo rang puja kri aboni bagai ngo kesrang hingka khe sung rang puja bo kabangmang khamung aboni bagai sini thani rang kering mani bagai buino buisingno chikon khebo nugo aboni bagai phaidi khaboni takute bufuro jeng salary agai khas rang lai bebak baria rogo ei bebak samu rogo sakthari samu tanglaina sini financial strong khan ke ahaino sini Tiprasa strong ngui thangnai ngke bayar tinini sini mangpla sunung stung jotrono chibaiya pore hambai jotrono